Umsinde kufuneka omnye nomnye azi uba wongamile komnye. Boikgomoso bo be siko. Ukukhukhumala kungabikho. Gobane ke sebe sa seholo. Yes, isono esikhulu eso. Kwesitse Satane. Sagxojisa uSathane kokwabo. Ba bangata baena ba hlwa ke boikgomoso fela Abazalwana abanintsi boyiswa a yinkukhumala. sa febe a sa bolaye. Engesayenzi burheleke engabulali. Mpa boikgomoso bo lahlele kwa. Kodwa inkukhumalo imkhuphele ngaphandle. Amen. Theoha ngwana hore. Iziphithiphithi. Ye ni merusu ya jwale eh. Isiphithiphithi ke E batle. azifuneke ezo nto. Theoha ngwana hore. Hleze ndithi ndakufika kunjalo. Andithobe uThixo wam phakathi kwenu. Hey, Thixo wakhe madoda. Ndize ndikhedame ngenxa yabaninzi ababesebonile abaguquka ekungcoleni Yho. nasembulweni nasebuhleletyweni ababenzayo. Amen. Le bohloleng le butsweng. Embulweni naseburheletyeni. Wa bona he botswa. Yabona ke uburheleke Ha se ntho, ha se ho feba ka nama. Ayikokufeba ngokwenyama. Ho botswa bokgeletja ke ho feba ka moya. Kuburheletywa ke kukufeba ngomoya. Batho ba sa dumelang mane hore ke tla tswa ke le tjena mohlang ole ke tla tena e mona. Ke wa tseba hore Modimo o sebetsang seterateng mane. Yabona ke abantu abangakholwayo uthi ndizawuphuma ndije apho uyazazi uba uyosebenza apha esitrateni. Khanuki. Ka pono feela o nka ba bangata. Ngokubona nje uthatha abanintsi. Ke bona botswa boo. Uburheleke kobo. Jwale ke ka baka leo he Modimo a buileng ka Juda. Kungoko uThixo athethile ngoJuda. A re ba bangata be bang Modimo o se a emisitse kahlolo hodima bona. Abanintsi ke uThixo sebeke isigwebo phezu kwabo. Hobane ba fetotse mohau wa Modimo botswa. Ngoba baphethule ubabalo lukaThixo burheleke. Yho. Ba re ka hare. Bathi ngaphakathi. Mmele yena ba lata ba yona ba tlotise Modimo ka yona. Umzimba lo abanangxaki nawo bathi into ingaphakathi. Hante o tse tsena dintho di dipedi tlotisa Modimo ka tsona. Ngoba kuthiwa ezi zinto zombini zukisa uThixo ngazo. Hobane mmele ona ba tla o nehele be sehlabelo. Ngoba lo mzimba kufuneka uwunikele ibe lidini. Hobane hape ke tempele Modimo o dula ka hare ho Ngoba yona. kwalo mzimba ikwayitempile uThixo uhlela apha ngaphakathi. Hobane jwale o apere Kreste. Ngoba kaloku kwalo mzimba wambethe uKrestu. Wa bona he? Kreste. Yabona Re mo apere ka motho wa ka hare. Simombethe ngumntu ongaphakathi. Ewe. Kreste re mo apere ka motho wa ka hare. uKrestu simombethe ngumntu ongaphakathi. Amen. Kgotsa Modimo a e be teng. Amen. Ke re Ndithi moya ona wa rona umoya lo wethu le moya wa Modimo nomoya kaThixo o dutse ka hare ho ntlo ena. uhleli ngaphakathi kule ndlu. Hayi njalo. Wo Kreste yena o apere ona wa hae. UKrestu yena wombethwe njani? Jwale nama ena ho tle e be ntlo ya Modimo ho batleha hore e be ntle. Kuba le nyama ngoba iyindlu kaThixo kufuneka ibe njani? Ibe. Hobane bohle ba tla ahlolwa ka tseo ba di entseng ka mmele ya bona. Bonke bazawugwetywa ngoba bakwenzileyo ngenyama yabo. Emzimbeni. Hobaneng ke tempele ya Modimo. Ngoba yintoni? Itempile kaThixo. Ha ena ho ya lehodimong pane. Kodwa ayizuye ezulwini. Le nama le madi a di na lefa. Inyama negazi zinabudla Empa bitso la hoba e le ntlo ye ba Modimo o dula ka hare ho yona. Ngenxa yento yoba yindlu uThixo ahlala So kuyo. e.